Witam Państwa, witam widzów i niewidzów, przygodnych, nieprzygodnych, stałych od początku czy nowo nabytych w kolejnym odcinku z przemierzania niegościnnej Pandory w towarzystwie Karła, zwanego powszechnie Marcinem. Wyglądasz co najmniej bardzo dziwnie. A więc, wszystkie zadania poboczne, jak można, pokażę, żeby nie było, wszystkie zadania poboczne, jakie tutaj były, wykonaliśmy sobie w międzyczasie, aby teraz spokojnie przybustowaliśmy ładnie nasze postaci. Zdobyliśmy nowe, fajne rodzaje broni. Tak, mój tutaj fajny, strający na zielono pistolecik. Nie wiem, czy on był na ostatnim odcinku, już nie kojarzę. Chyba nie. Bardzo, bardzo ładny. On mnie strzela w dupsko. Bardzo lubię te fluidy fiziksowe takie. Fajne. No jakim... Dobrze. Tak więc poboczne mamy porobione, mamy spokój, możemy się skupiać na zadaniach głównych. Czyli ukradnij pociąg. O, widzicie dzieci, oni tam mają pociągi. Pociąg to jest takie coś, co jeździ po szynach. Można tym gdzieś dojechać, ja wiem, u nas to ciężko, ale... No. Najbardziej w Bytomiu. Set opcji na demseł zrobione. Kibel mój ulubiony, o, wysrało trochę gnatów. W sensie kośćca. Snajpa powiadacie. Z Hyperionu? Nie, wolę moją. Fuck. A, moda to ma. Pociąg spadł. Ten wagon na górze mnie martwi. Nie bój dupy. Jezu! Już myślałem, że... Get to the wreckage side. Bardzo chętnie. Nowe miejsce chyba. Jeszcze tam nie... O, nie byliśmy. No... Logiczne, że nie byliśmy. End of the line. Bardzo pięknie, bardzo ładnie. Co nas tu czeka? Zobaczymy, nie będzie to rzeka mleka. PKP. Czyli jednak funkcjonuje de facto podobnie jak w Polsce. O! Co to? A, korozywem ich potraktujemy. One bardzo lubią, jakie kwas przeżera. Ja bardzo lubię przeżerać kwasem, tak więc. Co to? Coś ciula. Coś ciulo. Fluidy. Bardzo pięknie. Przypomina mi to, ja nie grałem, ale z tego co widziałem, przypomina mi to pierwsze misje z Uncharted 2. To się właśnie zaczynało wykolejonym pociągiem w śnieżno-zimowym krajobrazie. Podobnie. Ej, tu są te latające skurwiele. No właśnie widzę. Same krytykale! Mikołaj! A! Są bitewne! O nie! To ten co wybucha, to nie. O, bony. Bony na klony. O, to jest, czy miałem podrapać, a tu... Szynka. O, ładna. Kompaktowy piknik. Ale ciulło. Get the vault key. Już klucz do tego vaulta. Na pewno coś się jeszcze spierdzieli po drodze. Skrzyneczka. Co tam masz? A mój shoti? Nie. Nie. Kukulska? Jezu, znowu ona. Ja ci mówię, coś będzie nie tak z nią. To jest niemożliwe, żeby było wszystko pięknie. Oh dear. Wycisło nam... Wilhelm! Jezu! On jest gorszy od Hitlera! Hitler nie był robotem! Kurwa, Hitler nie był robotem. Żyj prąd! No i... Z rakietnicy. Ojej.
I po Hitlerze. Szybko poszło. Ej, bo ja teraz nie pamiętam, tutaj nie ma poziomu trudności, nie? Nie. No. Wilhelm. On się dostosowuje zależnie ilu nas jest. I jak wysoki mamy poziom. Hitler w przyszłości. Pick up power core. Co? Już mamy do sanktuarium się wracać. Znowu! My już No w sanktuarium ostatnio bawiliśmy się bardzo... O! Czekaj, bo jest fajna snajpa. Zajebista snajpa, bierę. Nie wiem, może ty ją zostawiłeś? Ja mam... Ona wali tym... Jeju, jak to się nazywa? Tym fioletowym, wiesz? Aha, zatruwa. No, to się nazywa profesjonalnie. Iridium to jest chyba zresztą. Pokaż. Nieważne, ale jest fajna, ma 290 ponad damage'a. Taka. Ujebany. No. What the fuck? Nie no, to ja wolę tą moją, co tymi glutami i tą zwykłą. Dobra, to jedziemy. 3, 2, 1. Sanctuary. A gdzieś ponoć po sanktuarium błąka się taki gościu i jak do niego zagadasz, to on ci da broń. Losowo, albo pomarańczową, albo... O, skrzynka. Nie, klap, ty nie dajesz broni. Nie. Teraz będziemy jak te. Co? Jak te żebraki. Może ty dasz broń, może ty, a może Dajcie ty. na chleb, jestem kurwa biedny. Dajcie snajpę, co ma 700 damage. 700. A, to wszystko kwestia poziomu. No co oni nam kazali przyjść do sanktuarium jak... Aha. To będą te takie... Mamy wrócić się do tego fajfusa. No wiem. Oj. Patataj. Ciekawe ile odcinków nam to zajmie. Nie wiem, z 1000. Nie no, jak... To będzie 9 odcinek, nie? Tak. No. Protection Relic. Jak my mamy 9 odcinek, a Rok z Rojem mają który? 11? Nie mam pojęcia, nie śledzę. I my jesteśmy dalej... Ale nie, my jesteśmy dalej, bo oni robili tam poboczne, a my... A my tylko- poboczne sobie. my Poza tylko- wizją zrobiliśmy. My tylko raz zrobiliśmy poboczne, z tym z asasynami. asasynowaniem asasynów, a ono było strasznie długie. Jak na poboczne. What the fuck? O! O kurwa. Czyli Power Corem wyłączyliśmy tarczę. O kurna. O kurna. O kurna. O kurna. O ja. Tośmy zrobili. A żeśmy kurwa pomogli. Jak zwykle. Ja pierdzielę. Człowiek chce pomóc ludziom, a oni... Ja pierdzielę. Oni Dobrze, żeśmy poboczne tutaj zrobili, bo czuję, że już by było... O ja! Już by z tym było krucho potem. A oni... Jest, wreszcie nam ktoś pomoże. I pomogli. Co to? Aha, Lilith, dobra, Lilith. Co mamy tutaj uczynić? Aha! Dacie ich $1. No, Pomogę ci. naprawiaj gościu. Jedziesz. Musimy... Cycle Ignition Jedziesz. Primer. Aha. Jedziesz. Marcin, przestań ją obmacywać. Prawie jak w Dead Space, nie? Tamten marker. Marker. Maka. No te maka cięcie są. Tapnij to tam. Maleńka. Ja ci pomogę. A, gdzie ty? Ja pierdzielę. Co się dzieje? Nie widziałem. Find Roland. To się rusza. Matko jedyne, co się rusza. Skociulo. Ale nie! Zanim pójdę zrobić zadanie, muszę opierdolić pralki jeszcze. O! Dobra, już idę. Pick up Iridium Nuggets. Masz już jedno? Mam 5. Aha, faktycznie. Jaka rzecz, jaka panika, what the fuck is going on? Ola Boga!
Oła. Cywile, takie splasze są takie. Masz, kochana. Give Iridium to Lilith. Dałeś? Masz, kochanie. You might want to hang on. Ratuj nasz świat! Nie! Nie chcę umierać! Nie, kocham cię! Nie! O, wyjebało nas poza. Nie! O? Eee! Ja pierdzielę. Nie, kochanie! Kocham cię! Normalnie, zabiję! Ja pierdyle. Latające miasto. To jest Wixa. Jep! Nie! Dobra! Nie! Live Sanctuary. Mikołaj! I know you're angry at me, but we don't have a lot of time. I'll explain Wypierdalaj. everything. Just get to the fridge. It's the only way to reach the Highlands. I detect Lilith might have Dobra, phased idziemy do through there. lodówki i docieramy do wysokich terenów. Highlands. Zobaczyłem idealnie. Już nigdy... Jak ja będę grać na maszynach? Nie będziesz! Nie! Head towards the fridge. Marcin przeciupciał 15, z ponad 15 tysięcy na maszyny. Już nie pociupcia. Zabiję cię! Dobra, przystojny Jacku. Nie mądrz się. Niech ci dopadnę! Idę, moje Jak maszyny. jak starzy honorowi ludzie. Jak cię dorwę w moje ręce, niech no cię dopadnę. To cię rozszarpie. Happy Pig. He, he. Nie. Czekaj, trzeba wypróbować nową snajpę. Ciągnie! Ale prędkość! Oh, you fucking no bad. Mam... Aha, Mordechaj miał też, nie? Tą taką snajpę, która zatruwała Iridium. Ała! Jukaj, coś mnie gryzie w dupę. You'll be able to reconnect with your friends after you Trudno. get through the fridge. Nie. A Ja se lubię swoją postrzelę. dupę. Prawdopodobnie. Nie żryj tego skagu! Co to jest? Co jest, co? No nie wiem, boś ty gdzieś poszedł, kurna, ja nie wiem gdzie ty jesteś w ogóle. Zrobisz tam jakieś ważne rzeczy, a ja tego w ogóle nie widzę. No to chodź! No zara, no ja tu walczę, ja się bynajmniej nie opierdalam. Daleko to jest? Nie! Jeszcze te matoły tu wyszły. Jak wziąłeś samochód, to nie masz daleko. Nie wziąłem samochodu. No to masz daleko. Świetnie. Dobra, to pieprzę, zrobię travela. Czekaj. Widzę już twój samochód bodaj. Leci ze mną jakiś fajfus. No widzę. Patrz. Już dwie opieprzyłem, nie? Ale jeszcze jedno zostało. Ale ja nie widzę o co chodzi, tak więc Takie wiesz. bryły. Czekaj. Ojej. Po tych schodach to jest tam? Tak, tak. O! Pomagać ci! Chyba se poradzę. Widzę, że się poradzisz. Aha! Co to jest? Aha, takie Złotko. jakieś te... Dziadostwa. Dobra. We are not friends anymore, are we? Son of a... Dawaj travela! The door's iced over. Let me help you with it. Ojej, ojej. O, a ich pociągło granatami ładnie. Chyba best combo ever. Dwie snajpy. Dual wind. Dobra, chodźmy.
Gdzie ty chcesz iść? A, już, Tam, już pierdutło. do lodówy tak zwanej. The fridge. The fridge. Lodowa, lodziarnia, nie lodziarnia, nie. Dobra, Wybaczcie, ale dzisiaj taki syndrom gimbusa mi się... no bo ty jesteś. Ale zazwyczaj tego na nagraniach nie ujawniam. Things Slaughterhouse. No to Sprzedam, ciekawe. sprzedam. Let's move out. Chodź. Ready to head out? Już idę. I've been following Jack's Same orders trawele from dzisiaj. the beginning. Jack Travelowy followed odcinek. all Ja. Things Slaughterhouse. Wyczuwam slota. Poboczne, nie chcemy pobocznych. Poboczne się robi poza ludzkimi oczy. Właśnie. Ami. Wtedy się ludzie z nas śmieją. Dlaczego? Znaczy się nie śmieją. Nie! Gdzie ty idziesz? Ja chciałem broni. Nie. Czekaj tam. A jest tu coś fajnego chociaż. Tak. Jeśli- Jest fajna rakietnica z 2200. Dużo bardzo. Mam lepszą. Gówno masz lepszą. Pierdolisz. Czemu nie mogę tego kupić? O, już sobie kupiłem. Co sobie kupiłeś? No bazukę. O. Znaczy bazukę, jak żech to nazwał. Nazywa się Vermdi Boom. Tak to wygląda. O tak, o fajna. Search your friends. My friends? Where are my following friends? Jack's orders from the beginning. No, Kukulska, co ty dzisiaj? Występ masz. Ale ona już to gadała raz chyba, bo mi się zdaje. Through it, I was able to access Sanctuary's defenses and lower them. It was part of Widzę, że Jack's nieźle plan. ciągnie. Nieźle ciągnie. Ciągnie! Wow. I pociągła. Midget rat. Fajni. Ej! O! Wow! Cholera. Ale trochę mocno walą, panie. Więc właśnie Nawet od bardzo. tego jest Doll Building! Sukcesywnie ich truje póki co. Ojej. To mu się zrobił mały slota. Dobra. Pobiłem się już trochę z nimi. Oj, podpalili się. Wow. Gołębie! Raki są... No! Marcin, coś ty zrobił. Co ja? Beczkę wysadziłeś. Aha. Can't thank you Jesteś enough. pewien, że to ja? Bo ja Tak. strzelałem w raki. No ale... Ludzie, raki mnie w dupę jebią. Raven his friends into opening the vault. Dobra. Jezus I Marcin. told him it was to protect Pandora from a great evil. That was a lie. Jack knew Macie granaty. fortunately upheld within the vault. Czemu Kukulska miała czerwone oczy? The power to open it No himself. to piła. Through me, he got the vault Te open. serce się biją. I'm so tired of manipulating people. A no... Panie, co to się dzieje dzisiaj? A, te raki mają 18 poziom, są takie wypasione, wiesz już. Nie takie... Nie pierwszyzna. Dobra, idziemy. Ale już do rary to przewijasz. Nie, wiesz co, ale te granaty jednak te moje wiesz, te prądziarze są dobre. Ło, patrz co tam jest na dole. Violet Eye Crystallisk. Co my tu mamy? O, słabizna. Widziałeś tego wielkiego? O kurwa. Ej, ta snajpa w ogóle de facto na niego nie działa. Strzelaj mu w te A, dobra. Przesnetka. A teraz musimy mu tam jakoś tą... No to idziemy.
Oj nie, jeden. Kurwa, czym on rzuca? Rzuca tym żłobkiem. Wiem. Rakietnica 2500 działa. Weź go zastrzel. Dobra. Już go mam. No robi się coraz trudniej. Całe No szczęście. od razu idzie coraz fajniej. Tylko by było jakby się robiło łatwiej. Żyje. Ła, ile złota! Money, money, money. O nie, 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 nie. O kurwa! Go pisło. Symultanicznie. Dwa rodzaje granatów. Jezu! Cholera. Ile bonus. No dobrze! No nie Więcej zmienić was broni. matka nie miała. Jasna cholera. Muszę zmienić. No te raki zasrane normalnie. No wiem, wiem. Dobra. Nie. Walą mnie od tyłu. Wow. No. O. Głupie ptaki. Dobra. O! Raki sraki. Dobra. Dal. A! Skacz! Pandora has Ah! no hope. You have Było no blisko. reason to trust me. I get that. Dobra, kukulska, no. No, coś za dużo już jesteś na jeden odcinek. You'll need Ja my wiem. help Oj, zaś no. because I know where the key is. To się prawie jak Cortana Me. z Halo. Moje ulubione granaciki. Let's move out. Wyłaź z tego Już menu. jestem, no. Highlands Outwash. No więc teraz dalej. Jedziemy. No. Tu. Dalej poszukujemy swoich przyjaciół. Tak. Ładnie. To jest to miejsce z menu bodaj. Ło, co to? Coś co? And I'm awesome. Hey, killer. I phased the city. Skyrim! Deal. Find a way back here as quick as you can. Wysrało miasto z nieba. You can use any fast travel station to get back to the Crimson Raiders. I'll mark the nearest one on your Echo device. No. No fajnie. What? Co to jest? Aha. Wow. Ty, co to było? Smoki. Ej, naprawdę wygląda jak ten. Jak co? Jak smok. Must have taken Sanctuary off the fast travel network. Co, wyżarł? Okay. Head to the iridium extraction plant nearby. I think I know how to get you back to Ale the tam jest taki feds. jeden na dole. You know, I didn't lie to Dobra. you about everything. You really are the Fajnie, bo jak go trafisz tym, to on już się nie może Roland ulotnić, Lee bo go the widać. Dobra, idziemy. He defeated them long ago. Tak samo tymi glutami. They Ej, can help A. you reach him. co tej kukulskiej z tymi oczami dzisiaj? No mówię, popiła. Ciekawe co? Naturat. O Co kurde. innego można pić? Wow. O, biedac. On bardziej wygląda jak wielki nietoperz, ale one mają wielki damage. Jednym uderzeniem całą tarczę mi wziął. Oni są groźni. Jasny pieron. Co to za... Sentry gun primed. No nie ma lekko z nimi.
Ej, tu coś mnie gryzie. No, doprawdy. Ała. Nie chcę umierać. O! Nie, ja zaraz padnę. Tak nie może być. Dobra, ja no. Jeszcze rzucają czymś oprócz tego. Jasna cholera, no. Jest. Co to było? Co? Bo coś podniosłeś. Bony? Ale jakąś broń chyba. Nie. Nie? Nie. O matko. Dobra, trzeba by sobie użyć tokeny, bo... Aha, Nie ja ma podniosłem. Wyrzutnia rakiet, 2810 damage'a. My health. Chcesz? Moja mocniej ile? 2800. Czekaj. A moja... A jak inne parametry? Jak z celnością? Czekaj, czekaj. Kurde, ty gówna mnie tu atakują. Czekaj, masz. Ja ci tu ją wyrzucę, bo ona nie potrzebna. Tutaj jest. Gdzie? Tu. Gdzie? Tu, za tobą. No ale w menu przecież jestem. A to! No matko. No jest lepsza, dobra. Dobra. Nie, ale potrzebuję snajpę moją. Dobre. Nie! Na dole jest hotloader. Critical! A moje nie działa za bardzo na nich, no wiadomo. Ale moje działa. Wow. Ojojoj. To karabin dobry na wszystko. Idziemy w bój. Nie! Nie, tam te małe gnoje! Nie, nie chcę już tu być. Dobra. Teraz to biegniemy do celu. A mam challenge. Wanna ugly motherfucker. Cross the river and steal supply point. Get Sanctuary back onto the fast travel network. I promise, little as I'm sure that means. Mikołaj, tutaj będzie grubo. Obstawiam. Czemu? O, Takie miejsca zazwyczaj, w takich miejscach zazwyczaj jest grubo. O! no może być. Fajnie, ludzie, roboty. Smoki. Księciów brakuje jeszcze. Księżniczek. No na dobrą sprawę można by się doszukać. Kogo? Księżniczek? A wchodzą krytykale jednak. Dobra. Dużo amunicji to się zawsze przyda. Ma tak przejrzeć miejscowe śmietniki. Ty mała ścierwo. Ja. Pisałem się tutaj. Wow. Wow. Chodź tutaj na górę. Czekaj. Gdzie na górę? Yy, A, dobra, idę. Chodź, bo ja już jestem w windzie. Aha. To ty mały latający skurwysynie! Chodź, go ubijemy. Już po nim. Lepiej sobie przeładować i potem nie płakać. A. Pick up Luna supply bacon. Dobra, chodź. Do you see those mini supply shots? To steal a
Ej, coś się dzieje. Mamy generalnie podpieprzyć tego, żeby mogliśmy zrobić sobie to cudo do travelowania. No, wiedziałem. O! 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 Kurwa! O! Już biorę rakietnicę. No ja już 2 razy przerąbałem. Dobra. Jakie to słabe. Combat Engineer. Wieżyczki budują. Patrz pan jacy. Co pobudowali? Jacy cwaniacy. Roboty idą. Jacy cwaniacy sracy. Ojej. Dobrze. Find some help. Dobra. To za pole. Namiotowe! O, jest beacon. Fajny bas taki. A? Nie! Glutonus Thresher! Kurwa. No teraz rakietnicę ładuję. Did that thresher just eat the Trash. need to get that Macki. Przypominają mi się takie filmy, ale nie będę wspominał. Nie! Nie dam się. Jeszcze robaty. Jest. Wow. Ała. Co za ścierwo. Ej. Teraz szkoda, że... Dlaczego zawsze? Nie! Ty tam ogarniaj roboty, a ja będę tego gluta. Ja wiele musisz sobie poradzić. Dobra. Dobra, niestety sobie nie poradzę, bo tutaj nie mam. Dobra, nie. Jest szansa, że sobie poradzę? Poradziłem sobie. Kurde, on ma tarczę, tarcza mu się załadowała z powrotem. Nie na długo. Jest! Yes! Pięknie, 19 poziom. Łofa. use that to request an unparalleled Robotów nie szczędzą. Come up, honey. choice to set up a beacon. Head to the town of Overland. Zawsze to jakiś eks... Hyperion's mining operations. The people Ale of można Overland umrzeć suffer from jeszcze. the skull shippers. They won't disturb us. Ojej. Było grubo. No. O, może być jeszcze grubiej. Może? Może wszystko Może. być. Trzęsie się. The Highlands! O, ładnie. Ładnie wygląda, bardzo ładnie. Jakie piękne widoki. Handsome Jack. Bardzo tutaj ładnie. No. Example, this one guy in New Haven, right? City's burning, people are dying left and right, yada yada yada. This jackal rushes me with a spoon. Wszystko się przyda. And I'm dying laughing, right? So I scoop out his stupid little eyeballs with it. It's Dorary. Ten Jack to jest pojebany. Uff. Dobra, chodź. Anyway, I don't know, maybe you had to be there. The moral is, Ła. it's all bitch. Co to jest? A! Hyperion Turret. No! Ratuj. Back up. You'll get him next time. Muchas gracias. Dankę. Dobry shield. Dużo robatów, lubię mordować robaty.
Mam odpowiednie narzędzia. Kurde, fajna ta snajpa, ale... Udupić nogi, a potem reszta. Zawsze działa. A później jaja. Roboty, jaja. Gdzie masz jaja w robotach? Nie wiem, nie mam robota. Killing time! Nie mam robota, nie mam jaj, nie wiem. O, badass loader. Wow. Nie, to się nie nadaje. O, double badass loader, dobra. Dobra. Reagujemy odpowiednio. Już zareagowałem. Dobra, reanimuj, ej, gibię. Nie mogę. O, nie zabijaj mi ich. Fight through it! Nie. No, nie uda się. No nie! Jeszcze może ja go ujebię. No. Wyszedłem z tego cało i zdrowo. To dobrze. U, 1480 dolarów straciłem. Oj, to musimy skoczyć. Dobra, chodź, idziesz. No już idę. Chodź, bo nie ma czasu. Pędzę. Dobra, robot. Nowość. Not too wise. Grenade. Granatami rzucałem, o proszę. Dobra, skaczemy na 5. Okej. Czekaj. Mam tu takiego delikwenta. Na 5 mówisz. No. 5. Dobra, Weź jakąś zieloną plamę po sobie. świetnie. To jest, to już jest źle. No nie, znowu tyle. Nienawidzę tego. Tam rzuciłem prądziarza. Dobra. Taki spokój i cisza. Nic się nie dzieje. No faktycznie. Dobra. Znaczy to nie byłby dobry moment, aby sobie stopnąć. Albo Możliwe. ogarnąć się po tej rzezi. No. Może jeszcze ostatnim akcentem, prawda, przybustować level. Sobie ładnie, zobaczyć jak tu uzbrojenie wygląda, jak się tu trzymamy. Wygląda następująco dobrze. Dobrze, nic lepszego. A w No następnym to- odcinku będziemy wchodzić do Verlocka. Powiadasz? Tak. Dobra, co by to można było ulepszyć? Zasobność amunicji? No to jest bez sensu. To brzmi interesująco. Sebel, cebel. Coraz bliżej Wow. Coraz Co jest? bliżej Aha, dobra. Dobra, teraz się z wami widzami serdecznie żegnam, to byłem ja, Mikołaj Czekaj, jeszcze, ja też chcę. No. Borderlands 2. Tada! No dobra. Do widzenia. Do widzenia.